Mapakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ada kamot gayam, Marisandra. Wan, ada papeles nga ilakad ko para iti sari-sari store ko. Naladaw ka nagpila ita. Okay lang. Ngamin, iti priority lane ti pagpilaa. Oh, mabalin ka diti kasjay? Mabalin nung masikog kakas kanyak. Ha? Nukasta, masikog kagayam. Wan, mala, panawan kan. Iti sango ti pagpilaak, ta priority kami. O sige. Ano usam ti agpila iti pila, dagiti regular. Kapilitan sa anak mo ta priority. Sa dino ti papanam, Sandra. Ada ilakad ko iti BIR, nana. Naladaw kan samag. Itay pa'y alas 7 ang nagpasentro ni Anton. Amangan no atidugan ti pila. Ay nawaw, adu ti pamuspusan, nana. Anya? Adu ti amok a pamuspusan. Isu nga okay laeng no maladawak nga agpila. Anya pamuspusan mo ti bagbagam? Basta pamuspusan, anana. O sige, agpatuloy akon. Ituloy tayo ti agsarita no sa anak abisi. Ada akon, tatang. Ay nawaw, nagbiit ka man anak kaw. Nalpasan, tayo ko na mga ilakad mo iyay BIR. Nalpasan, tatang. Nabayadak matlangan dagiti rumbang abayadak para iti sari-sari store ko. Siyempre, inusar ko manan ti pinagbabawal na tiknik ako nada. Anya? Di yun sa lodsudan no anya, tatang. Intun kwan, si kantumanan ti pagsasaritaan na iti marites dito'y lugar tayaw. Okay lang. Di uray siyak ti topic da. Awan bibiyang ko. Tinapatag sa anak ang mabanog ngagpila. Saan anasaya at ti kasta, anak? Rumbang lang nga agbalin ka apatas iti amin na banag. Ay nawaw, saanan nga uso ti kasta itaapanawan, tatang. Ato yung timpagatang mo akarne. Carmen, bakit? Apay nga italaang anagawid ka lang kay. Ni Sandra anala daw ang nagpila ijay BIR. Nasapa anagawid. Wala, tayo ti priority da ijay BIR. Anya? Masikog mat gaya man na dya, Sandra. Anya? Masikog ni Sandra? Iso mat ti kunana. Kasano kumaama pa sa amak dayta? Iso nga rod ti kunana. Kita am ti pamagina bakit? Limok mag. Ay nalakay, awan asawa na dayjay. Awan matlaang nobyo na. Kasano ko mga agsikog? Laita ti di tayam mo. Basta ti kunana kat masikog. Isa priority line tinagpilaan na. Agpila akon dito'y malikodan yun, nanabudang. Ang mga noad na maibagadag itipad at tayo a customer iti dayto a restaurant. No makita da ang nagpila ka iti priority lane, Sandra. Ay nawaw, kitaan yung mat nga mintilangak, nana. Kasla masikugak, saan ka de? Ay unay kan, usarampay mo't takinalukmag mo. Diyak mat kaya tagpila iti manunga oras, nana. Nang runa kat adu ti customer ita. Kasano no maamuan da saan ka amasikog? Siyak ti makam mo iti dayta, nana. Makiko-operate kay laang ka de. Ay, ibirbirok mo ti pakaisak makam mo. Ay saan, nana? Ibirbirok ko ti panglakaak. Tapno sa anak amabanog nga agpila. Pudno ka day ti mangmangag ko asayang gusang, Sandra, anak kaw. Anya sayang gusang day tatatang. Masikog ka kanaw.
Kat awan mo't asawa wano nobyom. Anya? Agpudlo ka man kanyak. Pudlo ka day amasikog ka. Saan ah? Sana sakti ulol budam. Saan talaga, tatang? Ibagam ti pudno wano. Ni tatang mat. Kunkunak lang mat dayjay ah. Pangaasim Sandra. Sana sakti ibabain mo. Unay kayo mat ng tatang. Patpatsin nyo mat timang mangagyo. Wan ata si kakanumot amis mo tinangibaga amasikog ka. Pangipa namin ti kamuting insupot mo, bakit? Itad ko kin Nana Budang lakay. No kasta, mapan mo sarong karan ni Nana. Wan, mano alawas mat ngamin asaan ngim imay dito'y balay. Amangan dumakumikom mo. Kasta mo lang ti kunak. Si kangay, adda ka dilakad mo ita. Agpasentro ak bakit? Gumatangak iti abono para itinateng amulata. No kasta nga rod, mairikap pa'y ati istor. Agawid akmat kit di adagos ah. Irikap mo pa'y nga rod sakbay apumanaw ka, tapno makasagana akmat. Kamuti kan saba para kada kayo Nana Budang. Ay, agyaban aklaunay nakaw. Kumusta kayo mat na Nana? Okay laang mat. Pasensya kan Adu nga minti pa ka kumikumak. Iso nga awanan ti oras ko ngagpasyar iti ayan yaw. Okay lang, Nana. Maawatan kayo. Ay, ungayam. Pudno ka di, Nana? Ti anya. Pudno ka di amasikog ni Sandra. Ay, kwa. Iso ka nung amin ti imbaga na kinilakay ko. Isumit lang ang tagwarwaras asayang gusang dito'y lugar tayo. Kaya't ko lang nga i-confirm no pudno. Kira pudno na, saan apudno amasikog ni Sandra? Peke ti panagsikog nga ibagbagana. Us-usaran na lang ti kinalukmag na, tapno saan amabanog nga agpila. Anya? Panagkunak, talaga ang masikog ni Sandra, bakit? Saan ka numit? Isumot ti pagsasaritaan na iti kalugaran tayo. Masikog, kat awan asawa mo nun nobyo na, kunadan tupay. Ni Nana Budang amis mo tinangibaga saan ang masikog ni Sandra. Nalukmag laang ngamin. Us-usarin na ti kinalukmag na tapno saan ang mabanog nga agpila. Ay, na yan, ti kasta diskarte na. Anya ngay nga rod. Kanukit kita ang piman kasla masikog at talaga. Bagi na matlaang ti ibabain na iti kasta nga aramiden na. Kita makat patyan na iti chismosa ti sayang gusan nga isukat masikog. Parikot na matanday taan lakay. Iso amis mo tinangaramid iti parikot na. May stress aklauna yung tatang. Ay nawaw. Anya ko marti pa kay stress ham. Katkatawaan nak dagiti kalugaran tayo. Itaan niya kano agapaw. No sa dino kano tinangalak iti sikog ko. Basol mo mutlaang Saan ka na si ka tinagpamarang amasikog? Tapno umuna ka iti pila iti BIR? Agraman ka na iti fast food restaurant papanam. Saan matapod no dayjay tatang? Amumutan ti ugali na iti kalugaran. Doan niya ti mangagda, patsin dadagos, nang runa no kakasta nga isaw. Uray saan apudnaw, nalaka patsin da. Anya nga tanwag demandaak tatang. Lumapan ka iti barangay hall. Sigurado nga ungtan na ka ni kapitan. Sikan tumat nga men, linuloko ti aramid mau. Anya ti rumbang aramidak Nana Budang. Siyakmatan ti pagsasaritaan dagiti kalugaran tayo. Ipilit da masikugak ka no. Uwan tay pagarup da apudnaw amasikog ka. Saan matapod no dayjay Nana? Saan ngamin anasaya at ikasjay ngay naramid mo. Ibagam amasikog ka, tapno laang umuna ka itipila. Anya ngay ita. Tulungan na ko manana. Anya kumangay ti maitulong ko kan ka. Kasarita ma dagiti gagayim mo Nana.
Ibaga masana pudno ang masikugak. Sige, kasta ti aramidag. Ngamjak maipasigurado a 100%. Tasaan mo't nga amin akalugaran tayo kat close friend ko. Okay lang, Nana. Pangaasim di mon ulitan ti kasjengin aramid mo. Si kamo laeng ti maisagmak iti kastangar aramidem. Sa dino ti nagkapamanakaw. Iti ayan ni Nana budang tatang. Adalang impapakaasik kan kwa na. Mabainak nga minan. Tagdindinamagmatan dito'y lugar tayo ang masikugak. Ag-post pa yan iti Facebook dagiti daduma. Anya nga itimbagan ni Budang. Tulungan na kano ngamsaan nga 100%. Tasaan nga amin nakalugaran tayo kat close na. Pagyamanam lata at aday tulong na ken ka. Wala, tatang. Mala, sumrek ka nga rudan. Ta sikat ti mangibantay iti istormaw. Mapan ko pa'y iwayway tinuang kaw. Naimbag man, tadi mo manen impilit a priority ka, Sandra. Saan, Nana? Kasta, aramidem no niya ti maiparbeng. Di mo ibaga amasikog ka, no saan mo gayam. Ngamin, patyan ad agos day tadagiti chismusa. Wan nga rod, Nana. Kamalik day jay. Ala, panawan ka nga rod dito, ta iti priority lane ti pagpilaak. Ado sam ti agpila iti regular lane, ta isumat ti maiparbang. Agbalin ka apatas, nako. Wan, Nana. Kasta ti aramidag. Nakamiris akon. Diyakon agaramid iti kas iti inaramid ko iti. Tao manay gaya mapakay babay nak. Naranaak ni Sandra iti paradaan itay lakay. Okay. Nagpila mo tan iti rumbang apagpilaan nang. Nasayaat mo't nga ron nakamirisan. Wan nga rod lakay. Kunak no makisingit manin itay. Ngam di namat inaramid. Napabainan siguro iti napasama kini. No, apay ngamin nga ibaga na amasikog na oras saan mo't. Nako nampay lakay. Ang tinapatag ita, naamiris na dagiti bidot na. Tatang, ada akon. Mabalin ka dialoktan nyo diri daw. Mabita anak kau. Pumayay. Pitala nga narabyan ka Lay, nabasbasa ka pa Wan nga rod, tatang. Napigsa nga mintitudo na itay. Saan ka naglugan na dagaos? Nagurayak iti manunga oras, tatang. Nagpila ak ngamin iti rumba nga pagpilaak. Saan ako asumingit iti sango. Tama nga no adda may bagat iti tao. Nasaya at mo't nukas na tinaramid mo, anak ka. Dahil ti may parbang. Wan, tatang. Liklik akong ti agaramid iti kalukwan. Tapno saan nga isupay apakay babay na. Wala. Si Mardengan nagiti kalugaran tayo amang imarmarites amasikog ka. Kat ita, aramido mo ti maiparbang. Tapno saan na maulit pa itinapasamakin ka. Ay, nawaw! Aramidam no anya ti maiparbang. Di ka agibalikas iti inuulbod, tapno awan to ti pakaibabainam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.